birta thanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Bisonot Karbi live kelangwer kaching honarat donafan kardom nang pajereklo tangke non pini arsik jit apen sodaga birta non angton pen arjoitha pini kechengsi arsik jit apen sodaga birta puhenlo korkanthi constituency kaparlo dongmukak ahithi adunghet mate korkanthi local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Raju Tiso ahem adunghet kedo dongmukak electricity board adung dongmukak pente kelangjun ka celeng atwar bi kasalok ke memedat ajok hadak araratum ka celeng kisungnang hangjoan pin non hedjong kasalok atwar pi amo kewangwi ajok ratatum ka celeng kisungnang Korkanthi constituency ke parlo dongmukak ahithi adunghet mate Korkanthi local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso ahem adunghet kedo dongmukak electricity board adung dongmukak pen tekelangjun ka celeng atwar pi kasalok ki memedat ajok hadak araratum ka celeng kisungnang hangjo anpin isi kamang humeme alama bangke labangso atwar pi non het jong kiram tang thang thang malomsi bangso atwar kasalok asai kapatanglang bonta cheklo jonpli jon fonta plengple langpen atwar pi ang bong chitim chit amat inglong ki phuk atwar ben keman lake manghumeme lapen towar pi kaselam contractor atumafan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangdun kapang kreve ajoklo puta hadda kararatum akoi pipon si bangso atwar pi prabjin pen puthot nang cheselam ji afan hadak araratum Karbi Anglong Autonomous Council afan kachoningri padopon Karbi Anglong dongmukak pen ran rongpi la pen sing rongpi report Bisonot Karbi live yadun thu arsik jit abirta puhenlo dokmuka Karbi lamet ami aro wolongkomaji Karbi lamet ami aro lapen tekelangjun KCS zone anpartan ni hanglongri ami atum chingrum pet pen sarna kamal anong e kelong abang pu honsere dhoniram tiso phan kachurame ketengpon Keramtang wosik ni phai in koira ke thomani Karbi Anglong Autonomous Council mahang ke tekninkan proxy cap arni katalon pen pachetonsi sarna kamal anong e kelong abang phu anpartan nongnam chethangklong ahon sere dhoniram tisophan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ru Samson Singh ikti anong e pipajir ponlo Lasi dhoniram tiso ahin pen dongmukak arat aphan nongme kewan ajok dongmukak Karbi lamet ami aro wolongkomaji Karbi lamet ami aro lapen tekelangjun KCS zone anparta nihanglongri ami atum chingrum pet pen woso bipo alamarjan ajok sarna kamal anong e kelong abangpho lapen nongnam chethangklong ahon seri dhoniram tiso aphan ahem humriram sik kachoro sai kedengpon ini la Karbi lamet amai lapen dak Karbi Cultural Society tekelangjun John Pen le phan nong e kelong don chu la District Foundation Mayor ni Samson Singh ti anong amen pen cinema phan la sin le ningarong pik la pen la lamet amai la pen Cultural Society phan churo pik lo la pen council phan da churo lo le phan la so nong e nang e pi pot athe ne le nikan thong kebra hini lo cinema claim la si la ni cinema ke claim la so recognition na bang ke nili long lo la peneso ningarong ke lalo nili cinema ke claim cheng nong e ke long cheng ke 90 aningkan hala so aningkan nili long lo ka phi ke Assam ba India na hok ta me facilitation nang pian lo ba nong in nonason thak welcome lo nong ni tum ke dam siu ni sita hala so duhu Karbi Anglong la me tangan dim bang ke neli phan nong e ba la son welcome ji kali neli phan hala so hot boycott dak la pen neli hem ta bang arlong nang ke wara jat la hai do lo pen prai ning kan kre ni neli aja da kam aksara sai chuklemi pu thang upai awe neli bithang hidita chitiki long le tala so posen neli adis alam so por ke neli cinema paing tonang ko lo hala so hala so jitu ning ginduk nona bangke rada tum la so sa porlong lo ko sini ke ningarong pik lo apen alam thi masih ada lo ko sini le la kachuro jima puke masini la pulo apen la anso se ke claim ji aphan nele rat along ai resume chu hang
Karbi Anglong Dongmukak pen Rukasen Crow report Bisonat Karbi Live. Pini adun thu arsik jit lapen sodak abirta puhenlo Karbi Anglong alongri jirikindeng pen iskap arong sopian ka celeng atwarpi kasemar ripenanta tharle undet ke manghu meme lasi hadak aradatum ka manghu hangjon pin. পরিবর্তন কাচারি সরকার পেন কাচিং তুর আশায় আমো কে ক্লেম পন জিরিকিনদেং পেন ইস্কাপ আরং সোপিয়ান কাচেলিং PMGSY আতওয়ার কাসেমার কাসাই ওই কন্ট্রাক্টর বাবুল নাদাফান কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল CM তুলিরাম রংহাং লাপু লাংডিং পমা PMGSY atwar kaselam ketang anta tang pame melang bonta ketang tang adim anta ciklo jonthom jonpli anta abelang cetharlap abangke kontraktor ki ongdong alia phan kachimata lok ajok tahai lapen bangso atwar kasimar bom ahur sitame rong thom rongpli arar atum sitame kontraktor phan pudonlo bonta pudondat apita towar kapar tha ponta awe pusi hadak aratum nang pachinidun lapen hadak aratum puthot nang kapachinidun tu alam theke puhenlo bangso PMGSY atwar longdun lopo haladak aratum rong chejeng na pen thompli arong arat atum sitame aning arong prolo ate aprang bangso atwar semar me ako ke jirikin deng an hithi borwa kidun ahut arwe jangpik plotang te gari ke pon unke aphi alamlo keng pen keram anta chetorok lasi lason PMGSY atwar ke aningkan wang amat kelong le lasi nang semar pi pame sonte ning arongji pusi hadak aradatum amreng local MSC rina terang pi aphan kachoning ri padopon athema lapuson abar saike hadak aradatum long vervelo lasi non lapuson warsai ke me kelong duna hot puthot mesen pen labangso atowar kaselam bithujia phanta puthot kachoning ri ta padopon thu pinpur dame PMGSY lake Government of India pensi rongso rongbot atwar pathe muchatsi towar kethe along kapasitok don thaiji afan keklempon bomlo bangso keklem along kemesen nangji afan pura India sarkar atom National Quality Monitoring lapen State Quality Monitoring atumsi towar kemeka hino langchari bomlo bonta manghume me alama banke jirikindeng pen iskaparong sopi ka cheleng PMSYG atwar ketang pen cheklo jon thomsi dolang bangso atwar chetharlap abanke State Quality Monitoring atum koson tong kelang lone manghu meme lasi Karbi Anglong Autonomous Council along PWD arpu keot abang pu lapen langchari dun asonte mesenji pusi hadak araratum kachoning ri padopon Karbi Anglong pen Rajiv Timong report Bisonat Karbi Live Piniadun tu arsik jit apan sodak abirta puhenlo Karbi Anglong Garo Students Union lapen APHLC asong atum Kedam tang arni Samuel Sangma lapen Rose Sangma banghini atumaphan Haryana se kelang asai hem along apran karmodet alam kia puthak ahok akang sai kelong japhan kachesong padopon Karbi Anglong Garo Students Union pen APHLC atum kedam tang arni Samuel Sangma lapen Rose Sangma banghini atumaphan Haryana se kelang asai hemalong apran karmodet atumaphan ahok akang sai long nangji pusi Garo Students Union lapen APHLC atum ke hang lapen lapuson inglong aso atumaphan nangkelang remke pin rempon lo pusi ke hang lasi nahok penon justice longwek nangji pusi Garo Students Union lapen APHLC atum ke hang lapen labangso kachesong pon ahut sitame apran keram joi Samuel Sangma lapen Rose Sangma atumaphan chikimopon Justice! We want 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 justice! Karbi Anglong Puloni pen Orun Ingtikatha report Bisonat Karbi Live Pinia beta lan sikang toniklo kurwang tu lapen tome thakme